todo tiene alta y baja de revoluciones, por lo general es el cuerpo de aceleración, pero este está libre de tapones. Y haciendo pruebas de agua con Miguel, hemos descubierto que la falla, y por eso les digo que hay que hacerlo bien, está aquí, miren. Está ahí. Entonces vamos a proceder a destapar, y una vez que destapamos, esto se libera. Y así funciona. Recuerden que Maruti es binario, por lo tanto manda señal por cañerías de agua. Uno sube, el otro baja. Si eso está tapado, se confunde el motor. Eso.